Mayong hapon dong. Mga hapon sa Unsa imong pangalan? Jinli Danyo. Jenly Idanio. Taga diin ka, Jen? Taga Bahada, poblasyon sa Namio, Cebu. Pila imong edad? 21. Pila mo ka magsuon? 8. Unsa may trabaho sa imong papa? Construction. Sa imong mama? Nagbantay bata. Yung apo. Sing apo, nagbantay sa apo. Unsa man imong trabaho? Sideline. Unsa man na nga sideline? Huwag na yung magpatrabaho mo. Trabaho ko. Unsa nga klase nga trabaho? Like sa construction, sa mansa. Nganong gatrabaho man ka? 21 pa imong edad unya. Ako nahibaw-an ang 21 mga 20s mga edad dili naman na magtrabaho kay ang ilaha magsirag cellphone, magsikon. Nganong gatrabaho man ka ngano day? Unsa may imuhang panginahanglan matag adlaw nganong gatrabaho man ka? Para na ikapait og bugas sudan og adlaw-adlaw nga panginahanglan nun. Daw no, mao na imong giunahuna. Ha, so gatabang ka sa imong mama. Inighuman nimong trabaho, muhatag ka sa iya ha. O mahatag og kanang bisig 200, 3 anak. So palit nimo bugas, ipalit din ninyo og bugas. Bugas. Nya kung wala kay extra, unsa man ang inyohang ipalit sa bugas? Magtigom. Sa kwarta. Pero imong papa magpadalaan rag kwarta. Palit po ninyo bugas. Bugas. Kay daghan man mo no. Unya ang akong pangutana dong naa ba kay kaning experience or nasinati sa imong tibok kinabuhi nga dili nimo malimtan? Unsa man na? Katong sa linog. So biktima ka sa linog sa katong September 30, 2025 katong 6.9 magnitude. So diin man kaato dong. Nara sa amo natog na mato niya niuyog man kahit ang balay mo to nang gawas mi. Dayon asa man mo nanagan? Ato sa mga way matagak na mga butang. So sa gawas ra sa inyong balay. Kay inyong balay asa di ay? Na dito sa bukid-bukid. Bukid di ay. So grabe jud inyong hadlok day ato. Kay pirti man tong kusuga. Sama nagsinagitay mo? Si mama ni hilak. Imong mama ni hilak. Kalapit.